Çorapçılığın arılağ nihiliğin bıçottağ oluqtuğu, kündük ergenin, artoyon ağaların, taptallağ ehelerin, kosehelerin, Sokhar Respublikatin bıçottağ kırcağıha, tıl üle veterane Nikolay Titovich Zaharovı, 9-5 sahın tolbu johunu bülüğünen istinlik ağırdeliler taptır jonam. En tuz oluğun, ürülüye ülelen kamsan aspıt kemlerin, oluqqı jılurun biyağı ütü kolubur bolalar. Бегут оспытыгар ахсабат кахамнен истинг тапталын ихин муңура суук айыха мактанабыт. Багарабыт күндү кебитигер чеген дорубияны чугас тунун тапталлары гаргуттанан өссө да огоннук жоллоктуп этеңге олорор гөр диллер эгердени кытта кергене оголоро кийиттере күтөттере сеннере онна косеннере. Педагогическое лебетерене учуталлар учуталлара намулугун онна катын ары нехилеген ытык кейте гражданская килбен беле туханнага намулугун катын ары нехилеген аппаны бүхөлөгөр олоктог убасты режийдерин ытыктыр кейлерин Мария Егоровна Эверстованы мусустаруан бехис күнүгөр тогуун саан туулбут үтөө мааны үрүлөк күнүнөн истиңник эгердерилер сахалы алгыстылларын анылар. Күндік ехебет Мария Егоровна, оғылырың сиеннерің тапталларығыр ұйдаран чеген чәбдік сырыт, ұхын үйелен, олығың керек әмнері, айымнилақ өлің сетейлері, үреппет оғылырың мақталлары, ұтық сасқар әрчім әптеннер, санағын бұғыр көттіннер, олыққың кергеттеннер. Әйгінен ұтық маңы кейбетінен кен тұттабыт, ұтық тұйбыт, үтеу майғығыр сүгіребіт, оғыс аспытығыр сүбен аман көмен ең мұңыры суақ мақтанабыт ден үйерен долгуян тұран әтелілер Намтан Әжия Эверстова Анна Егоровна, оғылыры, сиеннері, Амосовтар, Василевтар, Ахлопковтар, Қаңаластан Максимовтар, Никифоровтар. Тапталлах күн күбей иелерин, эйегэс эбелерин, қос эбелерин, педагогической үле бетеренем, учуталлар учуталлара, старшай учутал, қарос колатыгар өрсіл начальный класс учуталынан үлелебит, қаран эхилеген бачоттах олықтоғы, ытык ыл, мая дойдум парақсын белейлерінен нағарадаламыт, сәлі сылларын оғыты, мәңі қаңылы сұлуғын мая сәлейнетін олықтоғы, Варвара Петровна Аргунованы, ағуын 5 сағын толыр өтеу маңы күнінен ететік истинник агар делиллер бары керене аныллар. Тыхынчы 906-нү сыллаакка бүлүүдәги педучилищени бүтерен, мәңе хаңлас улугугар саңа хыллыбыт карос колатыгар ананан, отуттан тахсасыл огону ийтиге, үйретиге, сырагы нууран, жон макталын ытыктабылынылбытын. Үс оғығы күн сирин көрдерін, үлехи жон, ғыл оңыртан, бұтығыры сиенергетін сырылатчы сыллан, ас миннегейін астан, кәхи әлбәғін түңетелен, оғырабыт тапталғытынан, сыла сығыңғытынан, мұндыр жағалғытынан, күнді ғабытын Николай Николай вегітті, бейін екі сыл бірге, илләқтік, әйеләқтік оларын, бары бұтығыр қолы бұр болан, олыққа терәқтәқтік, бігетік өктенір бітігер күйіс көме бол бұққыт. Күнді ебіт, ән тапталғар, қамнылақ сығыңғыр бігенен күн бүгін бейгі жоллақ бұд. Сүрағың сылағын, үтеу сүбен, өйі бүлінген барға мақталбытын дерді бет. Чеген чөбдік бол, чугас жұның тапталларынан, үйрілерінен қынаттанан ұғынлық жоллақтық олар. Сып сыластық сылдығы бұд, істіңнік қуға бұдден, үз сүрақтан әтелілер, оғылыра кейіптері, сиеннері, қоссиеннері, аргуновтар, зыковтар. Күндіттен күнді иелерін, әбелерін, қос әбелерін, үлі әбетеріне, сәрі тулайыға, сұнтар ұлығын сиеетігер өрсіллар ғаза техникінан ұчуталынан үлілебет. Лия Алексеевна Иванованы ағуғын 5 сағын толыры бүліуінен әғірделен ұруй айқалтылларын әтелілер. Күн сіргер бар бары шүгейі керені бағарабыт, ғыры ғылласпатын туму-тумынның, бар жоның әтенге сыджан үйерді көтіте тұрдыңнар, ден алғыз бағын сыйылғылар оғылыра күтіеттіре кейіте сиеннере қос сиеннере. Сүрәх бәй түстә
şamsıda ürelak çiçe Тыр таптыр күндү кин туттар кийлерин Евдокия Михайловнаны агыгын сагын толбут өрөгөйдөгү билүүнен истингнике кардалиллер онна букурду кетеллер. Евдокия Михайловна Сахар Республикатын культуратын тойгуна өрсылларга өлөн улугун культуратын жетигер ситилахты көлөлөбүтө. Өрсылларда көлөтө республика президентинин грамоталарынан, культура министерстведен, район жагылтатын мактал суруктарынан белетенмиде. Қаз бірді бітігер ұғарабат қағымнелақ сығыңар, үті өйі бүлгер, көмегір, барға мақтал бұтын әтебет. Тұмыс тұттар кейбет, чәген чәбдік сырыт, үйінер үтчаққа сөбе ама болы тұрден алғыс бұтын әтебет. Оруй тұску, айқал, мечіл болуқтын ден алғыс аламағайын анылар, Джекускайтан Кепановтар, Ивановтар, Дмитриевтар, Джеліндәттен Дмитриевтар, Игоровтар. Күнді күн күбе иелерін, әйгісті бәлі қабелерін, әжейдерін Валентина Прокопьевна Иванованы сәттон 5 сан толбыт өрігіді құбілуінен, айы сергеріктенмет алғыста күнінен іс сүректеріттен үйерін көтін сақалы айқалылылар, ұран қайдыр ұйдулылар. Кереманы кейбітігер күтанақ дұрубияны, үгі сүйірігіні, күн сергер бар бары түйіні, жоллоқ ұғын олығы бағарабыд. Бейгі тұспұдығы рақсабат қағамның айыға сығының болғымтың өйбіл тірек бұларың ең барға мақтал бұтын тердебеттен, әғірді тұл айығағын әтелілер сұнтартан, нүрбаттан, жүкускайттан, намтан, уола, кейте, сиеннері бір көтірі біттірі. Мәңі қаңылы сұлуғын мәлджақсын елеген олықтағым, күн күбе иелерігер, әйіғас әбелерігер Галина Григорьевна Шаринаға сәтті 15 сағын толыр өбілуінен іс сұрақтырыттен үйерен көтен тұран ете істің әғірделерін ұйдалылар. Күн күрдік сұрдық санағылағ, ұй күрдік раз дұғалағ, Ғырақантан толлубат модун күстәк, күндіттен күнді кейбетігер бағарабыт, ән тулан күрук сырды, сылағынан сыжая тұрарыгар, баға санаң барыта толарыгар. Бағарабыт күнді кейбетігер чеген чебдік дұрубияны, үгіз үйірүйіні, оғыларың, сеннерің, аймақ біле жының сыла сығынырыгар бігенен, өссі де оғынлық дұрубайды коларден мақтанан тұран алғыс тыл маңытынан ұйбеттелер бары өтеуіні қытары өліөнтін, маяттын, мәлчақсеттін оғылары, кейіттірі, сеннері.
Күндүтүк саныр иетигер эжидергер эбелеригер усалдан лөгөй нэхилиген бочотта олоктоого Саха Республикатын фармацетын туйгуна белиэлэк провизора бочотта бетерэне Маргарита Никифоровна Поповага мусустар 19 күнүгер сеттуун 5 саан тулбутунан итии сылаа сегаддэлерин тиеддэлер. Өрү эдер сене хүтүү мааны майгыгын илже сырыт, кыржар саа керетик өргө жери жоллоокту кухунну колорургор, куабыт сыллыбыт диен, истиң илжиттерин ыталлар кыыха күтүэте сиеннере аймактара ухун күелтен кептениттен борогонтон тааттаттан Жокускайттан Санкт-Петербург, Нижний Новгород кураттартар. Кем мит мичерин истин сылас сыжайын иңерим мит боламыт иен куян нэридэх бит мақтал болун киняха мапманы кан киеха мун кал мун кук диебекке Маны лахтыры иеға, Мақталы болын пиняға, Мапманы кан киеға, Мұңқалы мұңкүк дебекке, Маны лахтыры иеға. Мүндір тарба қанне біт, Мандар дара буаламыт, Миңе үйе туаяммыт, Мүхтірәқтән істәқ бит. Мақталы болым киняға, Мапманы кан киәға, Мұңқалы мұңкүк дебекке, Маны лақтыры иәға. Тағыстын мелжи кыра жонорго Миниге стей кейдин Муньян эмия урдага Мақталы болын киняғы Мапманы кан киеғы Мұңқалы мұңкүк диебекке Маны лақтыры иеғы Мақталы болын киняға Мапманы кан киеғы Мұңқалы мұңкүк диебекке Маны лақтыры иеғы Тоғой дору туарамыт Тумоллары Хаммет киен үрдөх кинини таптал куттах кини мақтал болун киняха мапманы кан киеха мунқал мунгук киебекке маны лахтырияга мақтал болун Мапманы кан киеха, мұңқалы мұңкүк диебек.
ege manı lahtiri ege manı lahtiri ege Күнді доғытторын таттылуғын жоқсығын нәхілеген бачуаттақ ұлықты оқтыры Анна Петровна онна Семен Семенович үшіге айыптыры сәтті он бес састырынан, онна ұл болан олар бұттыры түрден сылынан істіңнік ағардалейлер егілі ақтылары әтелілер. Үшіге айыптыр еккен ұлыққа актывны позициялар жан. Анна Сахар Республикатын үйрәгәр итен туйгуна, үйрәк тәһин систематын бачуаттаг бетерәне, норот мастера. Көмүс сүйтүк истеннеңнәр төмсүйләрен салаячыта, индиске үнкүге улуз республика көрүләрен лауреата, призёра. Семен көңүл тустуга ССР спордун мастера, Сахар Республикатын физическая культурага, спортка үйрәгәрге туйгуна. Татта луғын сайдыдығар қылатын ехін бәле туханнаға, татта тұстуқтара, жоқсоғын спорт туаната кенегелер аптырдыра. Жоллоғы жекерген 5 оллағы 16 сеннәқтір, өз қос сеннәқтір. Күнді жомыт, әдерді әрчімгет оғара батын, күрджі күттіс батын, ғыры ғаллас батын, амырақ сүрақ күтсылаға намыра батын дейлер. Доғыттыра Светлана Калтовская, Матриона Николай Слепцовтар, Нина Николай Поповтар. Үйәһе бүлүү ороху нехилигин бочуотта олоқтоого үлө бетерээне күндү тапталлаах агаларын элекке эхелерин Григорий Савич Ласточкины хеттун бес саан томточу толбутунан уонна күн күбе ийелеринен Анна Степановналыын ыыл болун олорбуттары үйәң ара болбутунан итиити кистиңни кегерделиилер бастың багасаналарынан ыыллар. Эхеги ага согону күн сирин көрдүрөн оголоргу сиендерге тустарыгар аксаабат кыхамнигыт көмөгүт сүбегет амагы тегин муңура суокмактанабыт күндү жоммутугар багарабыт кытаанак дурубияны чеген туругу күн сиргер бар үтүөнү керени ухун жолло кологу диен керени керехилиилер оголоро кийиттере күтүэттере сиендере кос сиене Жи керген дурда хаққа болар тұмыз тұттар кехетен, күнді кергенен ағаларын, обайдарын, күтуеттерін, ортақ алмалуғын арқақтақ нәхелеген олықтығы Николай Васильевич Слепцову, мұсыстар 13 күнігер күн сірін көрін сәтті он сағын толбудынан, өрігейді ғыбілөйінен істеңлік ағардалелдер, үйріні үксетер әйрақтылары кенеға әтелілер. Эн алахыйын тыдын кайыстыбатын сайдырыгар, өрсылларга зооинженерінан сетихилағдык үлелән келбеккенен беге кейін туттабыд. Эйеқа өтеу дұру бияны, жолу соргуну бағарабыд тілдер, мақталы әғірдені күтті, кергене оғылыры, балтылара, бұраттыра, онна бары аймақтара. Муамар уйонун соболоқ нехилигин бочуотта олоқтоого күн күбе ийелерин эйега себелерин Сахар Республикатын жакталларын 11 сиехин делегаты ийега албанат, ийега үрдүкү мактал белилерде хүлө бетерээне герой ийе Розалия Романовна Тарабукинаны кулун тутар 18 күнүгөр үбүлүйдек сеттуун саан томточу толбут белие күнүнен итиитик истинник эгерделен уруй айхалтылларынан ыйлар. Элбек оголонор ырасанаагын ого сааскыттан тутасы жыбыт буулан уон огого үрүн күн сырдыгын көрдөр бүтүн. Эдер сааскыттан уян итечитнен келин ого ийтиитигер өр сылларга үлелеспитин, жиекерген ычат политикатыгар улахан болгомто урбутун, чолулогу пропагандалан келер чакка колубур буулагын, жон серге дириң макталын ытыктабылын ылагын. Тапталла күндү кехибит, үтүө мааны күнгүнен ийс сүрэктен таксар сахалы саягас тылынан уру юлуутун айкалааттагын эгерде эгелгетин аныйбыт. Уоногону төрөтөн үлэхи жон ыал оңортон, бытыгыра сиеннергер ас миннигэхин астан кехи элбэгын түңэтелен улаатынартаатын. Эн сылас тыңар бигенен күн бүгүн биһиги жоллоохпут, сүрэгин сылаахын билиң сүмэтин биэга бирбетин эхин мактанабыт. Чеген жебдик буол бастың санаан баргара, соргулаах санаан салалла, кере санаан кескиллене, ыра санаан туула туруоктун, ыллыкта ыраас ыра санааларгын, олокко үтөө көрүүлергин үөрө көтө, утары уунасы жаргыттан астынабыт.
Ütüyönük seter kereni kerek sir oluğun aymak bile jongor, oğulur gör, siyenler ger, kolubur buğulan, ütüyö sübehe tamarak dalbar kotun buğulan, kiniler taptallarga ruydaran, uhun jollo koloqton diyen, taptal maqtal tılların kündütten kündük ihlerger eteller, kergene, oğuluro, kiyite, kütüyettere, siyenlere, muumattan, ammattan, Pavlovskaytan, Jukuskaytan, aymak bile jonom. Сунтар улуугун түбей жаркын бөхөлөгүн олоктоктору күндүтүк саныр жоннорун Изаина Львовнаны онна Михаил Степанович ыл болонун орбуттары бийен сылынан кыл көмүсү байбаларынан үйрөн туран сакалы саягастык айкалдылар. Эхияка багарабыт күн сирин бары керетин үтүтүн жыл догуулак ситихи сетилек Uhun ologu den ütüyünü tüstüller korattan aymaqtar Vasilyevtar, Petrovtar, Gagaladzalar, Fedotovtar, Pokrovskaytan, Vasilyevtar. Belki dirge bulup sana nefes ettire. Min orup kalıp ırdıkkın bunlar yer. Bunlar yer. Oh. Anlasın can kalıdan Тапталлах әжейдерін, әбелерін, Сунтар улуғын толуан нехилеген бочуатта олоқтоғы үлі бетеріне Любовь Александровна Афанасьеваны алтун бес саан толбы түбілуінен істіңнік әғаддалилер тоқ пар бары үшіге яныллар. НБХ амарақ сығыңғар сүбеғар амағар көмеғар тұғынан да тәңнеммәд дерін мақталбытын тердебіт. Нейлегин жона үлелир терилттен турукта холокто, ситихилек болаларын тугар өйгүн санагын ураргын сыяналыйбыт, киен туттабыт. Сахырыга беринмекке аны колок сайдыдын кытта тенге хамсан, күннете билигин көрүгүн каңатан, үлө үйөгөр сыжаргыттан астынабыт, колобур остобут. Тапталлах кехибет. Харсыңгы күнүң саңа сагыктары ар ер сырдык сыжайда, келер кемин керене керелир киен кескиллек болун. Беге атты бытыгар үйөрө көтө өдүү бар бол диен, баға санаабытын тиердебет, сырылатчы сыллыбыт, таптыбыт диен, эхирактылары тиерделлер, Петровтар, Гаврилевтар, Петровтар, Бубякиннар, Атласовтар.
Күндүтүк саныыр агаларын, эхелерин, уусалдан улугун бастыкы өспөгүн бачуатта кылыктоого, Саха Республикатын тыытын кайыстыбатын туйгуна, Иван Ильич Жаркову, 6-15 сахын толбутынан истиңлик агардерилер, кен туттар кейлергер манны кетеллер. Жекергенмет тутақ кейтігер бағарабыт, чекен дұрубияны. Эдерди эрчимген ыгыктыбакка, кырджар дени билинмекке, өссі да ұхыннук бейгет тыбытыгар сүйбе ама болан оларор көрден эгарда тыл истиңін әдәлдер. Оғылыра сиеннәрі. Илля жекерген аға бағылығын күндітік саныр ағаларын Семен Антонович Абудавы 6-15 сағын толар өрігөді құбілуінен ететік истиңнік іс сүректіріттен эгарделейлер тоқ бар бары үшігейі анылыр. Эн үләға сыхының олыққы бай көрің бұлқы өрігін биеқа мәлджей қолыбыр болыр. Эдерди дуғалақ болаңын оғылырғын сиен олаттары сомығылон бұлқы ұғыяғын үлән мұндырғар үйретеғін. Сақалы мұндыр тол күйін арылын істін. Көқтөқ тұруқтақ әтәңе боларғар. Баға санаң барта барғара толу оқтын, алғыспы түтуеті санабыт сырдыға еқі тиектін. Баянайын тосқойы тұрдын, айығыттарын арғылы, араңатчылы сырыттынлар дейін үтекен кейлергер әтелілер, кергені Людмила Ивановна, күға сайына, олаттара Семен, Михаил. Күн көбей иелерін, істің ғырақ әбелерін, сұнтар ұлығын қадан нәхілеген олықтығы Валентина Петровна Кириллинаны түрәбіт күнінен әғірделейлер, онына маңны кәтәлілер. Сылтын сылғы тақсыр саасқыттан толлы баққа, оғын кәріқсі білләғ байылығыт олығы олыр. Қаз бірдей күнің сырдығы, сетегейіне әрәлі әрә ағала тұрдын. Үрі бұқұрдық кәрі чеген чәбдік сырын. Бігі тұспытығар қағамның әйіға сығының ехін мақталбытын терді біткелер Валентина Петровнаға таптыр жана. Oh, yeah.
Gün sirigar samay kündük ehilerin, künkü bey iyelerin, taptallah ebelerin, tatta bayağı tıttan türüttek Aleksandr Nikolayevna Kusturovanı Kerebeliye gününen altın santolar jörü kihetinen iş sürekten ititik istinlik eğaddeliller algıs manıtınan idiler. Биге тоспотугар аксабат кыамнын аяга сыгынын угарабат болгонтон өйбүл бууларынын барга мактал бытын тердебит. Багарабыт күндү кебитигер сакал маагыны кытанак дурубияны саргылак санаан салалла кере санаан кескиллене ыра санаан туулу турдун. Оголоруң сиендерин сылас тапталларга ругуттанан өссө да угуннук жоллоктук олорор багарабыт. Sayığa sığınğınan ütüye sübeğinen isting taptalgınan ölü beygini üyördü kötüte sırıt. Olus küyske taptığıbı, sıllıbı diyen kent tuttar taptır kihler gereteller eğerdeni kıtta oğuloro, siyenlere, kiyite, kütüete. Дорогую, любимую мамочку Ольгу Алексеевну Мырееву от всего любящего сердца поздравляет со светлым днем рождения. Я благодарю судьбу и Бога за то, что они подарили мне такую мудрую, нежную, понимающую маму. Огромное спасибо тебе за любовь, добро, хорошее воспитание и постоянную заботу, которой ты окружила меня с самого детства. От всей души желаю тебе быть самой счастливой на свете. Желаю скорого исполнения твоих заветных планов и желаний, крепчайшего здоровья и частых радостных событий. Такие искренние слова поздравления вам передают любящая семья Слепцовых, дочка Энгельсина, зять Сахаян и внучка Сахалина. Таптыр елергер, эбелергер, Розали Ильинична Кармановага, Алтун саан тулбу түтүө мааны күнүнен истиң эгерде тылларын, бастың бага санааларын ыталлар. Багарабыт кытанак дурубияны, бары үтүөнү, керени, эдникитин да өссө күз сылларга эн олоккор үйүрү көтүү жол соргу тос койдун. Күн сирин көрдөрбүт күнкүбе ийе битигер бары үтүөгөр истиң сыяңар, сылас тапталгар мактанабыт. Билигин сиендеринг эн сыласы эңгер укуттанан үтүү сүбеген амагын, улугун туунан үгүс сеһеңин истеллер сонундарын ситийлерин үллестеллер. Барбытын түмер жогургун угуер күйүскүн сыяналыбыт, кен туттабыт, колобур остобут, эйигин таптыбыт, сыллыбыт, уурубут диен и сүрөктөн этеллер, кураттан оголоро сиендере Кармановтар, меңе халыс төктүрүттөн оголоро сиендере Стручковтар.
Күн сиригер барсамай күндүтүк саныр, таптыр, ытыктыр кергенин, ийелерин, эбелерин, косебелерин, эжейдерин, амма угун болугур нелеген олуктоого Анна Михайловна Маркованы, алгыстаг алтон сагын толбутунан итийдик истиңлик агарделилер онна мамлекетелер. Багарабыт бага сана бастыгын, үтүү сана үтүменин, сакал маганы чеген дробияны. Үйәттен үргүр үргүйбәтін, алларадтын аргыр аргыйбатын ден алғы сүтөтін аныбыт. Ақсабат қығымнеңгін сүйіқті бәбіт сүгіруен, қолжықта бәбіт қонкуян тұран бары үтеуғар мақтанабыт. Беге еген олыс күйске таптыбыт, егенін кен тұттабыт ден тұран сақалы сырлатшы сылдыбыт, сыластық қуғабыт келдер кергені бағылай оғылыра, сенлері, қос сені, кейіттері, күтуеттері, бергі түрәбіттері, онына аймақтарап.